Baliung dikit. Kitabul Haji wal Umrah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, Kitabul Haji wal Umrati, ay haza Kitabul Haji wal Umrati. Ini kitab haji dan umrah. Ke dalam, bifathil ha'i wa kasriha, dengan fathah ha dan kasrah ha. Maksudnya, kalimat haji itu boleh dibaca dua. Satu boleh dibaca fathah, boleh dibaca kasrah. Kalau dibaca fathah, bacaannya hajjun. Haji, haji. Batasydid lah, haji. Ya haj, ya haj. Nah, kita haji biasa aja kalo, tulisannya haji. Kalau aturannya haji. Fahuwa hajjun. Nah, atau yang kedua boleh kasrah, hijju. Jadi boleh hajju, boleh hijju. Di Quran jelas. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti, hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Baris ke bawah lah. Baris ke bawah. Nang baris ke atas pang. Al-hajjul mabruru laisa lahul jaza'u illal jannah. Nang baris ke atas. Sekali lagi, boleh bacaannya hajju, dalilnya dalam Quran, al-hajjul mabruru, haji yang mabrur itu, laisa lahul jaza, tidak ada balasannya, illal jannah, kecuali surga. Hajju lah, hajju. Boleh baris ke bawah, hijju. Dalilnya dalam Quran, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jelas leh? Nah, jadi barang aja mau haji, mau hijji atau haji. Kalimat apa? Hajjun atau hijjun? Masdarun, masdar. Masdar. Dari hajja yahujju hajjan. Hajja yahijju ya. Ada membaca yahujju, yahijju hujjan, hijjan. Mudhaaf kah? Ya lah mudhaaf mar. Mudhaaf sulasi. Hajja yahijju hajjan. Hijjan. Masdar. Nah, boleh dua, namun wal aksaru al fathu. Yang paling banyak fathah. Kenapa? Ya di Quran. Di Quran itu nang paling banyak kalimatnya adalah fathah. Nang kasrah itu, itu aja banar. Nang kasrah, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Adapun haji, satu tadi dulu nang kita ambil manang aja dulu. Al hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Nang kedua ayatnya, wa azim fin nasi bil hajji. Haji kada? Haji. Wa azim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin. Haju kalo. Nah, nang lainnya haju. Wal aksar al fathu. Yang paling banyak yaitu dibaca fathah. Adapun kasrah wal kiyasu al kasru. Kias yaitu kasrah. Nah, apa arti haji? Lugatan al kasdu. Haji secara bahasa maknanya kasdu, menyenghaja. Menyenghaja. Au atau kasratuhu ila man yu'azzim. Atau banyaknya dia kepada orang yang mengagungkan. Haji itu artinya orang banyak mengagungkan, itu haji. Menurut bahasa. Itukah nang kita paham? Tidak. Nang kita pahami adalah, nang kita syahid adalah wa syar'an, dan menurut agama, menurut syariat, haji itu ialah kasdul Ka'bati, menuju Ka'bah, mendatangi Baitullah. Untuk apa mendatangi Baitullah? Lil af'alil atiyah. Untuk perbuatan-perbuatan yang akan datang. Bah, ringkasnya aja, mana di bahasa lain, lin nusuk, kayak itu aja, untuk ibadah. Ibadahnya ibadah haji. Kasdul baiti lin nusuk, gitu. Menuju Baitullah untuk ibadah. Itulah haji. Ibadah apa? Ya, ibadah haji. Kama fil majmu'. Sebagaimana dijelaskan dalam kitab Majmu'. Ada nang mahual banar. Gitulah, biasalah, biasalah. Musannif apa dihuali orang jua. Wa u'turida, dan dihual. Hanya ditentang orang, biasa banar. Biasa, ikam mengatakan kaya itu nah pulang. Dalam dunia akademisi ngarannya tuh, dalam dunia keilmuan, dihuali orang tuh bagus. Paham, Ri? Dihuali orang tuh bagus. Kenapa? Untuk memperluas ilmu. Lamun kita nih kada dihuali orang, kada pintar banar. Biar ilmu itu lebih luas, biar apa? Dihuali. Kenapa? Inya harus menjelaskan. Namun mahuali ini ada dalilnya. Jangan asal-asalan. Hual, dihuali dulu. Ini dihuali orang nih. Napa hualnya? Hualnya annahu nafsul af'al. Haji itu adalah diri perbuatan, bukan Baitullah. Bukan menuju Baitullah. Perbuatannya itu. Perbuatan tawafnya, perbuatan ininya, iya benar. Hanya kada lih mahualinya tuh. Kadanya nang menuju Baitullah, kada Baitullahnya nitu kada. Mbah buktinya, buktinya orang bisa haja banar kada tawaf di Baitullah, tapi bisa haji. Buktinya orang uzur. Orang kada kawa tawaf di Baitullah. Walaupun itu rukun, boleh digantikan. Boleh digantikan orang lain. Inya nuju Baitullah, dah. Paham dah? Nah, makanya dihual orang. Kedua, ada dalilnya, wastadalla bi khabarin, dan mengambil dalil, menjadikan dalil baginya dengan hadis, al-hajju Arafah. Haji itu yaitu wukuf di Arafah. bukan menuju Baitullah. Nah, ikam ni mun handak bahualan ya kaya itu tuh, tapi hualan ilmu. Bang, napa? Haji kada qasdul bait, tapi al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Tidak bidlah al-hajju, bermula haji itu Arafatu, wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah tu fi'lun au qasdun? Fi'lun. Wukuf di Arafah tu fi'lun. Wa huwa fi'lun la qasdun. Wukuf di Arafah itu perbuatan, bukan kasad. Adapun apa? La qasdun. Nah, kaya apa jawab? Ini kamu orang berilmu tuh itu kaya apa jawab? Jadi bukan kasad tapi af'al. Haji itu bukan kasad, tetapi af'al. Ini dalilnya dah. Bukan bisa aja nih ulama madahakan. Ya bujur ai ulama jelasakan. Ini kan ada dalilnya, orang membahas ini ada dalilnya. Jawab aja ya, fal af'alu ajza'u. Af'al itu bagian daripada kasad. Kada mungkin ada af'al tanpa kasad. Paham, Ri? La wujuda lahu biduniha. La wujuda lil af'al biduniha, bidunil qasdi. Af'al tidak akan ada tanpa kasad. Mun kaya itu bujur lah kasad. Ha? Wah, bujur aja banar ya. Al hajju qasdul bait lin nusuk. Dema ujar kasad haja harus berbuat. Al hajju Arafah, berbuat itu tuh. Ada mengkasad kada. Daripada banar orang bahari itu kalimat hati-hati kam bepandir. Bepandir hati-hati jadi bahas urang. Apalagi zaman wahini kada betahaan banar dibahas orang. Nang tuan guru nang mana haja ikam dibahas orang wahini. Nah. Bila inya kada kawa menjawab, banar membahas, aku umpat di anu aja jar, biar alim pada itu lagi jar. Kan ada jua, habis jawab. Inya kada kawa menjawab, habis ai. Dalilnya tuan guru. Inya yakini bahwa ini lebih alim, aku umpat ini aja, kada ngalih. Itu ngarannya taklid, kada apa-apa. Inya orang wahini banar macam-macam ja orang nang bakomentar apakah kada dilarang jua di Facebook, di mana, napa-napakah inya bapandir nang ceramah napakah. Kadang-kadang kada bisa mendudukakan masalah. Ingatakan, ingatakan nah, hidup ni dua banar. Ada hidup ikhtiyariyun, ada daruriyun. Paham lah? Hidup ini ada ikhtiyari, ada daruri. Bahasa umum, hidup itu ada nang normal, ada nang kada normal. Ada nang jalan normal, ada nang jalan kada normal. Contoh banar, orang handak ka bupati, jalan normalnya banar harus melapor ke ajudan, ke pos, itu tuh jalan normal. Ada nang kada jalan normal, membuur haja. Umpat siapa? Umpat ading bupati, kada balapor-laporan, membuur haja. Itu jalan kada normal ngaran. Paham? Makanya ada bahasanya formal dan non formal atau informal. Ada nang jalan formal, ada nang kada. Bila orang bapandir banar, itihi ini nang normal kah, kada normal kah? Inya gitu aja ikam, inya gitu jua, ini formal kada? Oh, ini bah pandirnya formal aja, biasa aja ini. Bahasa orang ini bah normatif aja, ini pandirnya biasa. Normal lah, orang masuk surga tu harus takwa ini, tu normal banar. Bah, mahaul orang wali, orang turuti gawiannya ini. Iya, bujur. Itu normal. Paham lah? Itu normal. Bila orang handak masuk surga, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Itu normal. Ada lo orang masuk surga kada normal, kada jalan normal banyak. Karena gara-gara salawat masuk surga, inya kada normal kan. Maksudnya kada jalan normal. Kaya itu cara memandang. Maksudnya orang banar banyak komentar dalam masalah haul. Sebaiknya dan sewajibnya orang nang maha umpat haulan atau nang manakah, kewajiban jangan ditinggal. Itu wajar. Nang ini jangan ditinggal, ini jangan ditinggal, ini jangan ditinggal. Iya. Karena memang itu seharusnya. Nah, ketika orang nang kada penyembahyang umpat haulan, ikam ni penyembahyang kada umpat jua nang ini, ini, itu. Ini orang kada normal deh. Paham lah? Komentarnya jangan kaya itu. Komentarnya, mudahan dengan cintanya. Itu karena cinta aja benarnya. Paham lah? Mudah-mudahan dengan berkat cintanya itu, inya mendapat syafaat, inya dapat hidayah, lalu taat kepada Allah. Toh kalau kada taat jua lawan Allah, dia mati membawa cinta kepada seorang wali, mudahan cintanya itu bermanfaat. Kaya itu. Itu napa? Jalan kada normal. Jadi mengomentarinya jangan nang dimamai. Kadada artinya ikam ni jar mahadiri haulan, sembahyang kada, apa kada. Memang kaya itulah kadada artinya. Kan? Ini masalah cinta nang dilihat. Paham deh? Kada nang seharusnya memang kaya itu, nah, seharusnya ini jangan tinggal, itu seharusnya tuh normal. Normalnya kaya itu. Nang ngaran manusia banyak nih, mana, ya Allah, aku jar sudah penyembahyang kada, apa kada, aku cinta lawan wali barang, nah, aku nah bekurban hagan wali. Ayuha, aku sudah kada penyembahyang, nah, aku bakurban sapi seikung hagan haulan, tanda cintaku kada wali. Kada sembahyang lu jar, kada apa jua hasilnya. Normal itu, kada kaya itu. Jawabannya, mudahan dengan cintanya kepada wali itu, dia dapat petunjuk Allah, taufik hidayah Allah, lalu taat kepada Allah. Bila kada jua, paham? Bila kada jua, mudahan cintanya kepada wali itu menjadi syafaat, membawa manfaat di alam kubur, di akhirat, dan itu banyak buktinya sudah. Begitu aku jangan kada normal, jangan kada normal. Menyuruh, hidup ni kan faf'alu ma syi'tum. Kata, silakan. Bukan menyuruh yang kada bagus. Ada aturannya sudah. Sehingga salahlah kita, kan? Ini, kamu gitu jar, ada jadi aku tulak jar. Pas saya bebangat luput. Iya kalo, bebangat luput. Sembahyang kada, puasa kada, apa kada, kada umpat dah pulang. Ah lah, pas saya bebangat luput. Ada orang hijau dah biar ha. Ayo ha. Bukan memperbolehkan kada, kembali kepada cara pandangnya. Cara pandangnya masuk surga nang normal tu dengan cara kaya ini. Apa Allah Ta'ala harus terikat kaya itu? Tasarah Allah. Surga tu mana tasarah Allah Ta'ala. Nang manakah Allah Ta'ala masukakan ke surga? Orang taat dimasukakan Allah Ta'ala ke surga, oke. Orang ahli maksiat dimasukakan Allah ke surga, oke. Apa urusan lu? Mau protes Allah? Jar Allah Ta'ala, ampunku jua, makhluknya ampunku, surganya ampunku. Pahamlah? Kenapa kita nang report? Paham deh? Biar kita jangan apa, jangan, bahasa orang ini banar, jangan menjustifikasi, jangan menghakimi orang. Seakan orang salah tarus, saurang nang bujur. Jangan. Jangan. Dah, kita bubulik dulu. Ini makanya ada kasdun, ada fi'lun. Kasad dulu. Kan, kasad dulu aja, ada fi'lun. Wal awwalu huwal muwafiqu. Nang pertama lah nang bujur. Nah iya, kasad itu nang bujur. Lil ghalib, karena kebanyakan, min annal makna syar'iyya, bahwa mana makna syariat itu mustamilun ala makna lugawiyyi, mencakup atas makna lugawi, yaitu kasad. Kadang syariat tu di dalamnya ada makna lugat tambahan. Bes, ke bawah. Wal umratu, umrah, bidammi awalaihi, dengan dammah dua awalnya, umurah boleh. Bi au bi fathin fasukunun, atau dengan fathah kemudian sukun, amrah boleh, umrah boleh, umurah boleh, amrah boleh. Napa maknanya umrah? Az-ziarah. Maknanya ziarah. Umrah itu maknanya berziarah. Secara bahasa. Wa qila, dikatakan orang, umrah itu al-qasdu ila mahallin amirin, menuju kepada tempat yang makmur. Itu bahasa. Bila handak berziarah, umrah aja. Nah, cucuk banar. Handak bunguli urang, bunguli pang ngarannya. Padahal kada, membunguli urang kada ngarti. Oh iya, tulakan kami jar handak umrah aja. Kemana umrah? Barang kaya ke Banjar ke umrah. Hah? Apa ke Banjar umrah? Nah, urang alim ni gampang aja biar handak umrah. Ke Banjar aja gin kawa aja. Iya lah, iya. Bah, jangan ke Banjar, ke hutan gin kawa umrah. Mana Banjar ini, ini ajaran apa pulang, jar? Ajaran lama, bukan ajaran baru tuh, ajaran lama. Nah, bujur umrah tuh orang ke Makkah, iya, bujur ai. Itu umrah syar'iyah, umrah menurut agama. Ini pang apa? Umrah bahasa bener ya kami ini nih. Apa umrah bahasa? Umrah itu secara bahasa adalah az-ziarah. Kami berziarah. Jadi bila berziarah itu umrah, tiga berkali-kali. Tapi menurut bahasa, bukan secara syariat, bukan secara agama. Nah, kalau secara agama, wa syar'an ay wa fi syar'i, dalam agama, umrah itu ialah ziyaratul Ka'bati lil af'alil atiyah, menziarahi Ka'bah untuk memperbuat perbuatan yang akan datang. Linnusuk jua lah baibadah. Jadi ingatakan, ini ada anu banar, ada dua hal nang harus kam pahami. Ada haji, ada umrah. Paham nih? Ada haji lawan umrah. Umrah bukan rukun Islam. Tapi haji itu rukun Islam. Tapi umrah kewajiban dalam Islam. Orang banyak tuh paling banar. Ini orang beumrahan, rukun Islam datang di mana rukun Islam? Rukun Islam itu adalah haji, bukan umrah. Tapi ketika orang bahaji wajib beumrah, maka paketnya dua. Makanya haji itu bila orang bahaji pasti beumrah. Itu pasti beumrah. Makanya ada ngarannya haji ifrad, haji kiran, haji tamattu. Ada nang badulu bahaji dulu, hanyar baumrah. Ada baumrah dulu, hanyar bahaji. Ada nang baimbai, sekaligus haji, sekaligus umrah. Itu ada, kaina ada penjelasannya. Itu wajib kedua-duanya dalam seumur hidup sekali. Tapi di bulan haji, al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu ada bulan nang ditentukan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Asyhurnya, al-hajju asyhurum ma'lumat, 3 bulan. Mulai Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah, terserah aja. Handak baumrah badahulu, silakan. Handak bahaji badahulu, hanyar baumrah, silakan. Handak langsung bahaji baumrah, silakan. Adapun orang nang di luar bulan haji, lalu kada kawa bahaji banar, tapi baumrah kawa. Tapi ini bukan umrah wajib, pahamlah? Ini bukan umrah wajib. Umrah wajib itu pelaksanaannya di bulan haji. Artinya apa? Apabila orang bahaji, pasti baumrah. Pasti baumrah. Bila orang baumrah di luar bulan haji, kada haji. Maka ketika orang datang umrah, jangan dikiau haji. Pahamlah? Karena inya bukan bahaji. Paham salah? Pahamlah, Pan? Haji lawan umrah tu beda. Haji sakali gawi, umrah sakali gawi. Haji dilaksanakan bulan haji, umrah, kalau umrah wajib di bulan haji, tapi umrah boleh dilaksanakan di luar bulan haji, hukumnya sunat. Nah, iya nang umrah nang ada ini, hukumnya sunat. Bila hukum sunat kada boleh melanggar nang wajib. Itu ujar nang laki, ikam kada kuridai umrah, kada boleh banar. Kada boleh. Beda lawan haji. Kalau orang haji sebagai kewajiban, laki kada meizinakan, silakan inya tulak karena wajib. Paham ya? Jadi beda, gawiannya sama banar, cuma ada perbedaan. Perbedaannya hanya orang haji itu ada wukuf, orang umrah tidak ada wukuf di Arafah, itu aja. Makanya al-hajju Arafah. Bahaji itu wukuf di Arafah. Orang baumrah tidak ada wukuf di Arafah. Tidak ada wukuf di Arafah. Nah, kira-kira orang datang haji, orang datang umrah, orang itu kada haji, jangan dikiau haji. Nang kedua, bini-bini jangan bepulang haji, lain haji. Ini umrah. Dan hukumnya pun sunnah. Ketika hukum sunnah, hati-hati banar. Hati-hati. Jangan mendahulukan nang sunnah lalu mengabaikan yang wajib. Kada boleh. Maka inilah nang rajin ku banar kulihat. Aku jua sekarang ini biar dibawai orang, aku mikir. Ada dulu banar beberapa orang. Dah, ada aja. Bukan masalah kada hakun, mana ahamnya, mana nang lebih penting. Haji itu penting, ini lebih penting. Aku pondok lebih penting kan. Paham ya? Pondok lebih penting. Beda banar kalau pondok liburan. Paham? Itu tanggung jawab ya. Beda kalau pondok itu liburan. Nah, ayo aku kada ada tanggung jawab. Udah, ayo aku tulak umrah. Mun kada liburan, mana tanggung jawabku? Mana pentingnya? Aku bertanggung jawab dengan pondok lawan nini nang sunnah. Paham, Ri? Jangan disamaakan si A lawan si B. Si B kada punya tanggung jawab. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Aku bertanggung jawab, Ri. Punya tanggung jawab. Ditanya oleh Allah, "Kenapa pondok ditinggalakan demi hanya untuk umrah gratis?" Duh, jat kada karuan, jat. Kan, kelayapan malam ini dan itu. Nah, ya udah. Nang ada aja, ada nang melayap, apalagi kada. Ayo baik kamu. Paham lah? Baik kamu mengerti kedudukan mana? Kedudukan. Nah, aku ada mana? Orang boleh umrah. Mun ku tagih, tulak mana? Permasalahannya bukan, apalagi aku disuruh, bah, maurusi nini umrah, bah, apa-apa aku pun maurusi itu. Ini lebih penting, aku lebih penting daripada aku maurusi ulang tulak umrah, boy. Dah, mun pacang terganggu, salah banar. Si A apa? Beda. Si A tugasnya apa, si B tugasnya apa. Bujur, banar. Aku kada bertanggung jawab seperti guru di sekolahan bertanggung jawab kepada kepala dinas. Bertanggung jawab kepada ini, ini, ini. Bujur. Terus kita ini banar, ini nang guru-guru nih. Ikam bukan bertanggung jawab lawan aku, kada. Aku bukan bertanggung jawab lawan bupati dan ada, ada, ada banar. Aku bertanggung jawab kepada Allah. Paham lah? Tanggung jawab napa? Tanggung jawab nang diamanahkan oleh agama. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Biar paham. Kam, oh ya, aku amanah nih maajar. Ini apa? Oh, kada, aku kada bisa. Ini aku maajar tanggung jawab. Gitu. Jangan dikira aku kada maulah laporan jua. Oh, jangan kayak itu. Aku ini guru, ditugasakan maajar jurumiyah. Aku punya tanggung jawab sebagai amanah, diamanahkan maajar apa, dan aku bertanggung jawab di hadarat Allah. Paham ya? Jadi aku kada seasal-asal parai. Kenapa parai? Kada benar. Paham, Ri? Nah, biar umrah, hukum sunat jangan melabrak. Aku jar umrah ti pang nih, tapi behutang, meriputi diri. Inilah manusia banar. Kita ini manusia mudah terbuai dengan sesuatu nang booming. Bahasa orang ini bila orang banyak terpengaruh, bila orang banyak terpengaruh. Nyatakan orang beilmu kada sama lawan orang kada beilmu. Kita sebagai santri memahaminya dengan ilmu, bukan dengan hawa nafsu. Paham deh? Nah. Jadi وهما من الشرائع القديمة. Mbah, umrah lawan haji itu napa garang? Bagian daripada syariat agama, ajaran agama mulai zaman dulu sampai zaman sekarang. Nah, ini menarik banar dibahas tuh. Karena haji ini mulai zaman Nabi Adam. Nabi Adam itu bahaji, Nabi Nuh itu bahaji. Oh, nang ngaran Baitullah ini banar dibangun oleh malaikat. Zaman Nabi Adam Baitullah sudah ada. Di zaman Nabi Nuh ada, tapi begitu banjir Nabi Nuh, Baitullah hancur. Tertinggal tongkat-tongkatnya. Di zaman Nabi Ibrahim disuruh lagi membangun Baitullah. Maka haji ini bukan hanya syariat Islam, tetapi bagian syariat nang zaman dulu. Nabi Adam bahaji, Nabi Nuh bahaji, nabi-nabi berataan kam bahaji ke Baitullah. Nah, ini makanya narik banar dibahas. إلى آخره، والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.